Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambayan. Momen peringatan hari jadi ke-494 Banjarmasin dalam rapat paripurna istimewa 24 September 2020 di DPRD Banjarmasin akan memberlakukan penerapan protokol kesehatan, sehingga hanya dihadiri dari pemerintah kota wan anggota DPRD Banjarmasin, sedangkan tamu undangan di peringatan hari jadi ke-494 Banjarmasin tahun 2020 ini ditiadakan. Untuk habar lengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Momen peringatan hari jadi ke-494 Banjarmasin dalam rapat paripurna istimewa 24 September 2020 di DPRD Banjarmasin akan memberlakukan penerapan protokol kesehatan, sehingga hanya dihadiri dari pemerintah kota wan anggota DPRD Banjarmasin, sedangkan tamu undangan di peringatan hari jadi ke-494 Banjarmasin tahun 2020 ini ditiadakan. PLT Sekretaris DPRD Banjarmasin Iwan Ristianto ditakuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 22 September 2020 memadahkan, di masa pandemi virus corona ini, maka pelaksanaan hari jadi Banjarmasin hanya difokuskan di kantor DPRD Banjarmasin, bahkan dilaksanakan dengan protokol kesehatan. Begitu jua peserta nang datang pun, ujar Iwan Ristianto, akan dibatasi hanya sebanyak 150 urang, yaitu anggota dewan wan bubuhan kepala satuan kerja perangkat daerah, sedangkan tokoh agama, konstituen, wan mitra kerja lainnya ditiadakan. Tujuannya untuk menghindari munculnya klaster hari jadi. Iwan Ristianto pun meminta maaf kepada seluruh warga lantaran dalam prosesi acara rapat paripurna ini hanya bisa menyaksikannya melalui media. Kalau undangan kita sesuaikan dengan kita tetap kita undang karena Pak Wali kan masih menjabat, Pak Ibnu Sina masih menjabat sebagai wali kota, jadi tetap diundang seperti itu. Kecuali mungkin yang seperti Bu Nanda sama Pak Mustafa, karena beliau telah 23 ditetapkan sebagai calon, maka hak dan kewajibannya, kewenangannya juga sudah dicabut kan. Nah, mungkin sebagai undangan biasa yang tetap kita undang dia. Seperti itu. Biasa. Iya. Ada tema khusus apa yang diambil, Pak, untuk pelaksanaan di DPRD sendiri, Pak? Apa ya persiapan khususnya? Nah, tema-tema atau apa dilihat nih warna-warni nih, Pak, atau seperti apa? Enggak, kan seperti tahun-tahun sebelumnya, jadi kita menyesuaikan seperti kebiasaan tiap tahun. Tiap tahun, apalagi di, ya mungkin Bapak Ibu tahu kan sudah di DPRD kan semua partai kan udah, jadi kita ibaratnya ada keterwakilan lah kan dari semua warna seperti itu. Atau cuci tangan? Wajib, itu wajib ya, wajib kita sudah sampaikan kepada tim panitia khusus di sekretariat dewan. Jadi nanti disiapkan minimal empat buah termogan, ya, empat buah termogan kita siapkan, kemudian meja tamu juga kita sudah siapkan supaya tidak terjadi penumpukan pada saat mungkin pengisian buku tamu seperti itu, dan juga penyerahan cenderamata kepada masing-masing tamu undangan. Jadi kita coba agar tidak ada penumpukan, kemudian sesuaikan dengan protokol kesehatan.